Na saboh cerita lam syarah Hikam, syarah Hikam nyang laén. Geucerita inan na sidroe ureuëng karena ambisi, seumangat that peureulée beujeuet keu ibadat, geulakée doa sabe bak Allah, "Ya Allah, meunyoe lôn na ruti dua krek mantong siuroe, beungoh lôn pajoh sikrek, seupôt lôn pajoh sikrek, ilôn lôn ibadat keu Droeneuh sabe-sabe." Nyan geulakée bak Allah. Seuteulah seukian treb, geukabul doa gobnyan lé Allah. Ka tuwoe gata meudoa nyang hana teuingat lé. Lheueh peue na seubab gobnyan itamong, ijebloskan lam peunjara. Ijebloskan lam peunjara lé peunguasa watée nyan. Sehingga lam peunjara nyan gobnyan dibi makanan siuroe dua goe, beungoh sikrek ruti, seupôt sikrek ruti. Meungeuluh. Watée meungeuluh treb keudeh barô teuingat, rupa jih doa jameun nyoe. Jameun lôn lakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe na soe tanggong lôn makanan, ruti sikrek beungoh sikrek seupôt, lôn ibadat keu Droeneuh sabe." Nyang keuban cara Allah neukalon. Di cara Allah kon makna jih trok ruti u rumoh. Cit ka na seubab sehingga tanyoe tamong lam peunjara, na soe tanggong ruti beungoh seupôt, hana payah peuteubiet péng, tapi nyan hana teuingat keu ibadat, deh meujanji jameun nyoe na soe tanggong reuzeuki, ibadat keu Allah peunoh. Padahai ka hana soe karu lé lam peunjara kan, tinggai ibadat-ibadat keu Allah sagai. Nyoe luwa ka payah tajak takziah, jak bak sinujoh, jak bak ureuëng meuninggai, jak ureuëng kawen, man peunjara pih na jak bak ureuëng meuninggai, ureuëng kawen. Tapi hana teuingat geuh lé tameudoa jameun na. Maka jih kadang-kadang geutanyoe meunyoe le barang gapu taberpegang bak droe teuh hana tapasrah keu Allah, lagi-lagi akibat jih. Padahai nyan doa nyang geumohon seukian lama geulakée bak Allah. Jadi lagée lam kunut kana tabaca tanyoe, "Wasrif anni syarra ma qadaita." Neupeupaleng ya Allah daripada lôn seubrok-brok keutetapan Droe. Nyan tiep kunut suboh tabaca. Watée na saboh hal kadang-kadang tameukat, bangkrot, ka beukeuluh keusah. Padahai lam iéleumé Allah, meunyoe tanyoe jaya, jeuet keu tuwoe Tuhan. Tanyoe jaya kadang-kadang jiôh ngon agama. Meunyoe tanyoe jaya kadang-kadang jeuet keu ureuëng nyang meulakukan keufasekan. Nyang padahai doa droe teuh. Man hana pernah tareunungi sagai. Jadi peue mantong nyang geubri lé Allah seubeuna jih na keubaikan dan na hikmat. Dan kadang-kadang nyan jawaban Allah dari doa nyang geutanyoe lakée tiep suboh. Tabaca kunut, "Wasrif anni syarra ma qadaita," ya Allah, neupeupaleng bak lôn seubrok-brok keutetapan Droe. Ha, dalam rumoh tangga kadang-kadang karu sabe hingga cre. Nyan berarti seubrok-brok keutetapan geutanyoe kadang-kadang peurumoh nyang hana gét. Maka tameulakée bak Allah, "Wasrif anni syarra ma qadaita." Na teuingat teuh. Nyang meunan lah kira-kira. Jadi keusimpulan jih, tapreh kiban keuteuntuan Allah.